sobat mamaku. Kali ini saya cuma berdua nih, saya dengan kameramen aja. Mau melakukan eksperimen bakar terasi dan dupa atau hiyo. Nah, kira-kira apa yang akan kita temukan nanti ya? Karena menurut orang tua zaman dulu kalau bakar terasi malam-malam nih jam 12 malam ya, jam 12 malam akan ada satu hal yang ganjil lah gitu istilahnya lah, kayak juri gitu ya, juri. Nah, kita coba ya, kita udah bakar hionya kita udah bakar. Ini kita nggak jauh dari penuaan, cuman dekat hutan bambu ya. Nah, nanti di sini ada lampu aja kedap-kedip tuh. Ya udah, kita coba aja ya. Kita coba melakukan eksperimen ini, apa yang akan terjadi. Oke. Bisa burung kali. Atau bakar dupa atau bakar sesuatu hal yang ini di tempat angker itu bakalan ada yang muncul gitu. Kita coba, barangkali ini berhasil ya. Ntar saya cari kayu dulu deh. Terang. Tabuk. Kelas orang mereka tangkap. Listanya di mana? Oh, tadi kelas sama. Dulu ada batu. Datang di kos. Iya, kembali padahal langsung nanti ada deh bari kamera harus.
Oke, kita nan ketinggalin tuh. Iya nak, senena orang coba rada mundur lah. Sip. Oke, kita coba untuk bakar terasinya ya dengan plastiknya nih. Dulu gelasnya ya. Nah, ini kita udah bakar terasinya, tapi belum kecium ya. Nah, apa yang terjadi setelah ini? Kata orang tua dulu, itu kalau bakar terasi malam-malam bakalan ada sesuatu hal atau penampakan. Bismillah aja ya, mudah-mudahan nggak ada apa-apa di kitanya gitu, karena aing sieun sebenarnya mah sieun, tapi kita coba sesuatu yang beda ya, daripada kita ke kuburan terus ya. Bete nggak bisa ditanya kuburannya. Yang ini sekalian ke hutan kayak gini, tapi nggak bau sih ayah. Nih bau. Lupa udah. Sini aja ada video ada tuh. Oke. Ini kita juga live di FB. Tangis saya nonton kan? Juga tangis saya nonton aja. Aku tinggi cuma buat nonton. Jadi apa ya? Rasanya sih biasa aja ya, Dede. Gak ada yang istimewa. Mungkin karena belum ada satu sentuhan. Padahal kita udah bakar hio nih. Bakar hio. Mungkin next selanjutnya kita bikin ini lagi ya, bikin challenge lagi, bikin eksperimen lagi, sesuatu yang berbeda lagi. Kita bakar terasi lagi. Kita bakar apa ya? Bakar rumah atau bakar apa? Ada suara. Tapi dari sebelah itu kan. Suasana agak merinding gimana? Iya. Baik deh ya. Oke para sobat mamangku, para mamang bau euy buat terasi. Ini udah tercium apa? Bau. Panas. Nah, ada suara-suara. Barangkali ada yang dengar. Tadi ada suara ya geraman. Ya. Ada suara geraman. Tuh panas banget nih. Udah banyak. Sebetulnya sudah banyak para YouTuber yang melakukan eksperimen ini ya. Cuman ya nggak tahu sih tuh. Ya kayak ada suara apa ya? Kayak kecekak gitu kayak. Karena keterangan.
biasanya jarang ada tangan di sini. Kita cuma berdua para sobat mamangku, dan mungkin karena belum ada terjadi sesuatu ya yang menurut orang tua seperti dulu seperti itu, kayak jangan bakar terasi malam-malam gitu ya, ada yang membahayakan. Kalau ya jangan dicoba di rumah ya. Ini udah jam 12 lebih loh ini, kita udah masuk dini hari. Next mungkin kita bakar sate gagak atau apa namanya, kita ini ya bikin apa namanya, lilin tapi di depan kaca. Boleh coba. Sesuatu hal yang beda. Tuh, sesuatu hal yang beda, kita cuma berdua aja malam ini di ini hutan bambu, sekitarnya hutan bambu sebetulnya, tapi ada beberapa pohon kayak pohon mahoni atau pohon ini ya, tapang. Baunya sih udah menyebar kemana-mana nih, tapi belum ada sesuatu. Tapi udah merinding ya, udah merinding ya, merinding disco. Syuh. Ini tetap Memang kalau kata orang Sunda mah diwani-wanikeun we demi konten. Ini ada sebuah titik lawar agak besar sini. Sekarang kita kemana? Karena pohonnya udah ditebangin ya. Kita dari mana? Biasanya kalau itu kan Itu rombongan. Mungkin kita agak kesini ayah. boleh. Ya. Terus. Bawanya ya. Kita matiin dulu apinya ya, biar nggak kemana-mana. Ya, kemana? Ada deh guys. Guys di on kan? Lagi gitu. Hah? Tuh keren. Kita coba cek sekitar ya.
barangkali ada sesuatu. Ada deh. Merinding ada deh. Merinding deh. Oke, sepertinya nggak ada apa-apa ya, dan tidak ada pergerakan apapun. Mungkin next kita akan coba yang lebih ini ya, lebih ekstrim ya. Kita coba untuk bakar lilin pakai kaca. Nanti kita nggak boleh melihat ke belakang, kita harus melihat ke kacanya aja. Para youtuber yang lain udah banyak yang membuktikan jin tersebut muncul gitu. Iya betul. Kalau sekarang saya cuma merindingnya aja nih, tapi serius merinding banget. Merinding. Oke, mungkin kita tutup aja ya. Intinya menurut orang tua dulu, kenapa nggak boleh bakar terasi malam-malam? Ya takutnya mengganggu warga sekitar. Positifnya seperti itu. Tapi kalau ya negatifnya mungkin mengundang makhluk halus seperti itu ayah. Iya. Kita tutup sampai di sini saja. Mudah-mudahan ini bisa menghibur para sobat mamangku. Ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.